Pu Sui Hing le keimah Do Tuan Kil kan piahtana kan pahnih lakar i thil a cangmi kongah the post ah fianternak nihin ah hin ka vun fianter duh. Pu Sui Hing he hin a hlan ah kum kum thong hnih le kum 14 oh kum thong hnih le kum kum thong hnih le kum thong hnih le kum 14 lio ah kum thong hnih le kum 14 lio ah rak theimi kan si. Kan i theih hnu in kan i kom kan i kom i kan i komh hnu ah duhsah tein phaisa lei kap in rianṭuanṭinak kan nei. Phaisa cawilak le tingkul 30, 40, 50 tingza tiin cawi i laknak i peknak kan neih hnu ah Pu Sui Hing nih amah he chawnhnak ah telephone tattat in a ka cawkpiak i mah cun kan i chawn kan i bia. A hnu ah cun kan i pe phaisa amah nih a ka pek keimah zong nih ka pek matin phaisa kan i pe kan i la i motor sui Myanmar sui banhrolh hei ti pawl a zapi te ah tingzanga man Pu Sui Hing nih a ka cawkpiak. A ka cawkpiak i mah thil vialte hi a ka cawkpiak hlan ah a thong deuh zanga deuh tiin phaisa i cawi laknak kan nei i laksawng le hmailei rian kan ṭuanṭinak ah ṭha seh tiah motor zong tlunkalnak ah ṭha seh tiah a ka cawkpiakmi si. Mah dih hnu in phaisa a tumtlang deuh in i laknak le i peknak kan nei. Kan i lak kan i pe, kan i lak kan i pe. Suichawng kan tuah piak ka nau, suichawng rian ka ṭuan. Mah ca cun sungh le baunak um sual si zongah inn hmun zong tampi kan ei i pakhat hmanh na sung le lo tiah a ka ti i keimah zong nih ka zumh ve ca ruangah mah tiin rian kan ṭuanṭi. Rian kan ṭuanṭi i kei zong nih phaisa ngah ka duh ve tikah a thli tein hohmanh theih loin phaisa rak ka pe a ka ti ka pek. Phaisa ka pek i anih nih a miatmi le a miatmi le a zin chungin phaisa hman ka herh. Mandalay ah U Su phaisa ka cawi ka ti i a miatmi le phaisa a zin chungin U Sui Hing nih ting thong li le za le 30 a ka kuat. Mah a ka kuatmi in U Sui Hing nih mah a ka kuat mah ka kuat mah a ka kuatmi he zapi te fonh ahcun a tam. Mah a ka kuatmi chim loin phaisa ting thong 14 keimah keimah sinah pek ding a ka nei. A miakmi he ting thong 16 pek ding a ka nei i Mandalay ah a ka nau cu hlan cu phaisa he vai a yin hi a tam deuh ka ṭheh tikah ka ka phaisa um kal ning vai ka za lo. Mah ca ruang cun hmun khat te ah kan pek lai, phaisa hi kawl ko a ka ti i ka ti phaisa cu ka kawl tikah hmun khat ah kan pek lai ti i Mandalay ah a ka ching. Thlariat thla ni 13 ah Mandalay ah i pek dingin a ka ching i ka kal tikah ani phaisa pek ding si ti loin phaisa kan in pek lai tiah U Hauza te kha a rak fial hna i voi dang zong ahcun ka theih bal lo minung phaisa kan i pek kan i chanhnak si tikah U Hauza te zong cu ka thei bal ve hna lo. Natein U Sui Hing nih a ka ṭape an si vai zumh awk tlakmi an si ka phaisa kan pekter anmah nih in pek lai tiah ka ti ruangah kei zong nih ka zumh ve hna i Manle Yiling Hotel ah U Hauza te cu an min chim lo ka ṭape pawl an ra lai tiah ti i kei nih hotel chung in ka hngah hna. Hotel chung ka hngah hna ya upa hing an rat lo tiah ka ti tikah a ka nau a leng ah ka ro hotel ka ro i lak phak sai ah an in ton lai ka ro i lak phak sai rak kal a ka ti i ka ti ka kal. U Hauza a rak ra a rak ra i vai U Sui Hing nih phaisa an pektermi a kan pektermi hi nangmah na si maw tiah a ka ti ti ka si ka ti. CB ban ah kan tho lai tiah a ka ti a ka ti tikah a hawi ka nei vai motor in a ka zulmi um i mah motor a ka zulmi kan naupa cu ka auh lai tiah ka ti tikah U Hau Za nih khan a au hlah kanmah he rak kan zum ko minung pali panga kan si ko e U Sui Hing nih nangmah zohkhenhtu le macun phaisa tho a cawi thliartu dingah a thlahmi hna si tiah ka ti. Mah tikah cun ka zumh ve i an motor chungah cun ka luh cun minung an zapi te ah panga an si keimah he paruk motor kan i tet ngaingai aa pom deng kan ṭhu. Mah tikah cun kan kan kal i CB ban kal ti loin Naypyidaw le Manle karlak kal dingin khualeng an ka chuahpi. Khualeng ka chuahpi aya CB ban kan kal lo, phaisa cu kan tho lo ka ti tikah Naypyidaw ah phaisa an tho lai i mah cun phaisa hi a tampi si tikah Naypyidaw le Mandalay karlak ah pekchanhnak kan tuah lai. Mah ca ruang cun mah minung panga he U Shwe Hing nih vai nangmah an zohkhenhtu an cawngtu ah phaisa tampi si tikah thlahmi hna si tiah U Hau Za nih a ka ti. Mah tikah cun ka zumh ve hna. Kan kal lampi ah nuam in capo ka sai piak hna. Nuam tein kan kal, kan kal i kan kal thluahmah i Datsi sign kan phan. Datsi sign kan phak tikah U Hau Za le minung pathum kha an chuak. An chuak i minung pakhat a tang motor chungah. Minung pakhat a tang i a atu hi U Shwe Hing nih nangmah hi tha kan fial tiah ka ti tikah a si lai lo, na lih si lai tiah ka ti. A rannak in hi a dang pawl um lo kar kan chimh. Thah kan fial, tuzan kan in thah lai hi U Shwe Hing he zeitin dah nan i pattatnak si tiah ka hal tikah a tha tein chim, a rannak in chim a ka ti. Ya phaisa pek ding in an fial mi hna si lo maw tiah ka ti tikah si lo, nangmah pathat awk an ti tiah ti si tikah ka khuaruah kha har ka lau tuk ve. U Shwe Hing nak in U Shwe Hing nih phaisa ting thong khat thapin nangmah thah he kan fial i nang phaisa hi mah nak tam deuh na ka pe kho lai ma tiah ka ti. Ci Lun timi si mah pa cu a hnung ah atu ah hin a min hna kan hlat i kan theih. Mah Ci Lun timi pa nih cun thah an fial pa Ci Lun nih cun phaisa hi ting thong khat Sui Hing nih pek pek ding in nangmah thah kan fial tikah ting thong hnih na chuah kho lai ma a ka ti. Ting thong hnih keimah zong nih cun ting thong hnih cu ka nei lo nain a ka chuah ko lai, ka nunnak he rak ka khamh ko tiah ka ti. Mah si cun na nunnak kan khamh lai, sinain atu kan in kalpi lai i na nunnak khamh ding in thil hi ka tuah lai i mah ka tuah hlan chung zeihmanh cawlcang lo tein um law kan khamh ding ka tuah lai natein tlikleknak cu nang tein i sisin te mah tiang lawng ṭawan kan lak khawh tiah ka ti. Ka telephone number lak, a telephone number ka lak ve e na ti khan kan kal ṭhan. Kan kal i khuamui khuamui kha khan ram chungah nazi cheu chung an ka kalpi i ram chungah khan vai nih U Hau Za nih khan hrin te mu na na thil vialte i phoih dih, na phoih lo cang kan atu kan in thah cat lai a ka ti. Kei zong ka thil vialte ka phoih dih i vai in nylon hrin a kan ṭem, a kan ṭem i ka ken ka lu tiang U Hau Za le U Ci Lun U Hau Za nih a fialmi Phu Ni timi nih a ka ṭem dih i minung pahnih nih khan a songh bantukin an um. E mah ah khan vai nih U Hau Za U Hau Za nih khan Phu Ni nih a ka ṭem dih hnuah namte aa lak i nam khan na zeidah kan hleh hmasa ṭha bik hnga tiah a ka ti. Mah dih hnu cun ka or a ka dih lio ah vai nih Ci Lun nih cun a auh i a Sui Hing nih phaisa kan pe rih lo, kan i ceih hmasat lai tiah ti i Sui Hing telephone an i set. Hau Za he an i ceih i bia nih a lengmang saupi kan um hnu ah ka thil bia vai nih Hau Za nih mah si cun vai ṭhan u, hri vialte kha phoih dih u law a thil kha i hruk ṭhan seh tiah Hau Za nih a ka ti i vai nih Phu Ni nih vai vialte um hri in ka ṭem vialte cu a phoih dih i mah cun ka thil cu kaa hruk i vai ah Mandalay lei ah kan ra i Hauza le Cilun le Phuni hi ka pawng ah chingpi um pengmi an si i minung pahnih hi diar in zalo mi an rat le rat lo cawngtu an si. Mah dih hnu cun kan kiar kan kiar i Ziling Hotel kan phan. Ziling Hotel kan phan i Ziling Hotel ah khan an nih ka rak ṭhumhnak kha pa hin kha maka zawn cun maka zawn khan cun ka ṭhum ti ka chimh i mah ka chimhnak pawng khan an nih an rak i ṭhum cia dih diam cang ka thei lo. Maka si i maka chung khan Cilun le ma cucun Phuni le ma cucun minung pakhat mah kha ka khan ah an riak. Cilun a it minung pahnih nih a chung innka in a kan congh. Hauza le minung pakhat khat talei khan an riak. Deilei ah Hauza kha ra i a zeicaruang dah nihin kha Sui Hing nih hin phaisa pek a ka timh i matihin a ka tuah ka ce na tlo Sui Hing a sining vialte ka phuan dih lai tiah Kawl pawl hmai in na ti. Zeicaruang dah na ti keimah hi Kawl ka si lo, Lai ka si, Falam ka si, Hauza ka si, Sui Hing a chungkhat ka si. Nangmah cu Suihing nih zeitipaoh an tuah khawh dih. Suihing cu Kawlram i upa Daw Aung San Suu Kyi si hna seh, Bithei Vunci te pawl, vai Dutaya Tamada te pawl, palek vialte, ralkap vialte, CNA a pain dihmi a pain dih hna, a pain lo pakhat hmanh an um lo. Nangmah cu khuazei dah ka luat lai ti naa tim. Atu ah hin tuzan thil kan in tuahmi vialte hi tli citcet lai ci tli citcet na chim si ahcun na chung le vialte mei kan khangh dih hna lai. Atu ah muyisewa bing kan i put mucun meithal kan i put suichawng kan i put tiah ti i a va lak i meithal cu a ka piah. Mas cun bing cu kei cu ka hmu bal lo i vai a ṭhauh rangmi khin soda kan zuarmi soda ṭhauh bantuk khin a ka piah. Mah cun sui chawng a ti sui chawng si le si lo zong ka thei lo a ka piah i nangmah atu an that ding i a rami ah hin minung minung panga lakah palek zong kan i tel tiah ti palek zong kan i tel tiah ti sui hing nih Hafza nih mah tikah khan kei zong cu ka lau tuk ve palek zong kan i tel mah caah cun atu ah hin mah thil vialte hi a kut cung kan tlaih te kan in ti lai i thong kan in thlak khawh mah ca ruangah dai tein um ma cun maka zun hmun in na tlik le na au le pakhat khat na si ahcun atu kan in tlaih colh lai i mah vialte kut cung kan tlaih kan ti lai i thonginn chungah thihsi rawl sinah kan in pek ter hna le nang cu kan in thah lai ma cun na chung le pawl he an luat le lo mei kan khangh dih hna le tiah Hauza nih cun mah zan ah cun a ka ti ka ṭih tuk i vei le tura le nu thluai te pawl kha ca ka kuat hna ca ka kuat hna i a atu hi vei mi nih thah an ka tim harsatnak ka tong phaisa pek lo thah an ka tim mah ca ruangah nan umnak hotel kha excellent hotel ah kan i ṭhum hna i nan umnak hotel khan rak i ṭhial u ka khan ka hawile an um te ka ti hna i nanmah zong an in thah sual hna lai te ka ti i ka chimh hna mah din tu rah nih ka u ya palek kan chimh hna lai delo kan in ke lai te ka ti a palek chimh awk ṭha lo atu ah hin palek zong an i tel tiah ka ti tu rah kha atu palek chim awk ṭha lo atu ah hin thil ka tonmi hi phundang tuk si tiah ka ti thaizing zinglei balte ah ka luat khawh si cun na ka khamh te lai tiah ka ti mah zan cu khuazei an riak khuazei an um ka thei lo kei zingka kan phan zingka kan phan i zingka cun Mah cilun timi kha aa hlau rih lo. Mah cucun hauza le pakhat pa kha talei a itmi hna kha an i hlau rih lo. Mah lakar khan ka tho i innka kawh in zok i inntang a ṭum ding kaa timi pahnih nih khan an ka dawi. Pahnih nih an ka dawi i inntang tiang. Inntang ah hmuhing kha kaa cah i hmuhing kha ei ding pungsan khan ka um. Ka um i mah lio ah khan turah kha mi set ka puh atu hi ka chuak kho lai chuah ding in kaa tuah lai i rak ka dong te ka ti tu ra kha vai ah Super One Hotel ah hmai ah rak ra tiah ca ka kuat ca ka kuat i pahnih a ka zulmi hna kha vai innleng chuah ka duh ka thil tlawmpal te lak ka duh ka ti a ngah lo te an ka ti a ngah lo nan ti cun atu ah hin ka hin minung tampi an um ka au lai te ka ti mah in pakhat nih motor to a lak i a ka puh vai ah Super One Hotel hmai ah a ka puh i tura he cun kan i tong i tura he tura sinah motor chung ka chuak tura sinah cun ka kal ka tli i tura nih a ka kalpi a ka kalpi i motor nih a kan dawi motor nih a kan dawi na tein tura nih khan lam kha chukcho a kal chukcho kal tikah khan amah pakhat lawng le motor a kan zultu si tikah a kan dawi kho ti lo i kan rak lan i Kalaymyo kan phan tura he Kalaymyo kan phan i Kalaymyo ah zan khat kan riak a ṭhat chin rui lung i a ṭha pa inn ah zan khat kan riak i tura nih a ku palek kan ṭai hna ṭha lo ma a ka ti tikah a Kawlram a ummi palek vialte cu Suihing nih ka pain dih hna tiah an ka ti tikah atu ah hin ka luatnak le ka himnak um lo mah ca ruangah cun India ka kal ah ṭha lai ka ti i u Ulawma hin kan rak i thei bal kan rak i thei bal i maka Facebook chungin a ulawma atu harnak ka tong India ka rak tli lai tiah ca ka kuat ca kuat tik zei harnak dah na ton a ka ti ka rat in kan chimh te lai tiah ka ti i mah cun vai ah niset ah kan kal tura he niset ah kan kal Yiling hotel ah ka tlik tikah khan ka hmat pungtin a tang ta ka hmat pungtin tang ta tura he cun kan kal i tura kha kan kal lio ah khan a motor ka hlan mi si motor man pe awk ka nei lo sui thi kha Nisat ahcun hihi va zuar law motor man ahcun i lak te ta ka ti tura cu ka pek tak ka ban ka ban khat ka ban khat ka pek tak tura kha ka ban khat ka pek tak ma cun ka sui thi cu ka pek tak mi hi rak ka fim piak ka ti ka kal ka kal i Neset ah hin ri neset in ka kal i thil pakhat hmanh kaa ken lo ka tak lawng bawngbi zun khat le angki zun khat i ka kal tikah lawak ah te palek te zong nih khat lei ah a leng hnikmi an ka rel i mati-cun ka kal ko. Ka kal i India lei ka phan. India lei ka phak khan ulawma kha zaangfahnak tein phaisa fang khat hmanh ka nei lo i ulawma ka rat tikah motor man zong si ah ka eidin man zong si ah nangmah nih na pek hna hau, na ka liam piak chung hau. Telephone rak ka chawnh piak hna ka ti i vei kha motor ka hlan mi kha telephone a ka chawnh piak. Telephone a ka chawnh piak i anmah nih vai ei awk zong lampi ah pakhat hmanh ka nei lo i an ka liam piak dih i Aizawl kan phan. Aizawl kan phak in ulawm nih ka kal man motor hlan man a ka liam piak dih. Angki zun khat le hni zun khat, angki zun khat le bawngbi zun khat lawng ka va phak tikah a thaizing ah thil hruk awk le a herh vialte kha cawk piak dih i ani ulawm kha nikhat ma um ni hnih mah khan aw ulawm kha ma cucun thil ka ton ning si ti kha tlawmpal ka chim, a zap tein ka chim lo. Sui Hing telephone ka chawnh hmasat lai i tiah ka ti i Pa Hing kha ka chawnh. Ka chawnh i a kupa Hing ya matin na ka tuah, matin tuah ding si ṭung lo tiah ka ti i ka nau ka zeitindah nin tuah, nin tlaih hrem ma ka ti a kan tlai hrem lo, ya matin na fial hna tiah ka ti. Ya phaisa na ka pek duh lo tiah ka ti tikah thla hnih tein ka hngak, ka nau rak ngai thiam, thla hnih tein ka hngak rih a ka ti. Mah tikah khan ulawm kha ka chim mati cu Sui Hing nih a ka ti tiah ka ti. Ani ka chimmi zong kha a zum hlei lo. Nu te hna nan biachim cu a ka ti i Kawlram ah ka va tlung lai i vai Kawlram ah meeting kan nei Thlantlang ah tiah ti i a tlung. A tlung i Kawlram ah cun a ra i ka driver pa le ka driver pa kha a hal. Ulawm nih zeitin dah thil sining si tiah a hal tikah khan maticun si tiah a chimh. A chimh tikah a ṭhet chin lu nge okatha pa le ulawm le tura le nih khan a ṭhet chin lu nge okatha ah khan keim nih khan ca ṭial i bawmh hal i cun vai Kawlram lei rak rat ṭhan rak rat i Pu Sui Hing kha phaisa hal ding khan timhtuahnak kha vai a ṭhet chin lu nge okatha pa nih khan tura nih mati cun kan timhtuah a ṭha lai, vai pakhat le pakhat a ṭhatnak in tuah a ṭha lai te khan a kan ti an ka ti. Chikkhat ahcun aw a ṭha ko tiah ka ti hna. Asinain ulawm kha rak ra, ulawm kha rak ra i ka u le nih phaisa tein ka kuat i mah kan ka kalnak i a ka liam piakmi le thil hna a ka cawk piakmi kha ka cham. America nih ummi ka u le nih ka kuat i mah kha phaisa kha ulawm ka cham. Mah cu ulawm nih a mihi thil hi nanmah pahnih te ṭha tein nan i phisin a ṭha lai, mah caah cun Kawlram na tlunnak he tuah hau tiah a ti. A Pu Sui Hing nih hin Kawlram i a ummi palek si hna seh, CID si hna seh, a dangdang minung vialte hi zong hi a pain dih hna. Mah tikah cun zeitin in dah Kawlram i ka tlun si ahcun atu a ṭhet chin lu nge pawl zong cu zeitin va pain hna seh law ka thei lo tiah ka ti. Mah tikah khan ulawm kha a ṭhet chin lu nge ka ṭha nih ulawm phone khan an rak ka call. An rak ka call i a zei si paoh ah vai rak kan bawm ko timi ca rak ṭial law cucun nan pahnih karlak ah ṭhatnak kan tuah lai timi kha an ka chimh. Mah a kan chimh lio ah hin Pu Sui Hing hi a ṭhat chin ringlung i a ka ṭha pa nih ka pawng ah um, Pu Sui Hing hi ka pawng ah um tiah a chim lo pakhat hmanh. U Hau Za Pu Sui Hing te ka pawng an um ti pakhat hmanh chim lo. Anmah a um lo pungsan in khan a ka chawnh i a Kawlram a rak tlung vai bawmhnak ca hi ṭial ko, na ca a ṭha bik lai tiah a ka ti i a ka chawnhmi cu Pu Sui Hing an le a nupi zong nih vai lio ah a hmuh an ka phunh lio ah khan online ah an rak ṭin i an phiat ṭhan. Mah kha Ṭhet Chin Lung i ka ṭha pa he kan i chawnh lio kha Ṭhet Chin Lung i ka ṭha pa nih Pu Sui Hing Pu Hau Za ka pawng ah an um tiah ti lo. A Ṭhet Chin Lung i ka ṭha pa zong nih a um lo pungsan tein khan keimah kha ka chawnh i a tan an tu nih mati khan Pu Sui Hing te nih zalo a vai ah mah an ka ṭai a hmuh an ka phun a thaizing kip tu vai ah online chungah an rak thlahmi kha si. Mah ti thil si tikah hin a ṭhet chin lung i ka ṭha zong cu NGO an si natein Pu Sui Hing a tan an tunter ma te khan an tuah a poi lo. Mah an tuahmi kha zeihmanh kan chimmi zong kan relmi zong um lo i natein NGO te hna mati i khattalei le khattalei ṭhatnak kan tuah lai timi te pawl nih keimah hlu wat di Sui Hing Pu Sui Hing le Pu Hau Za an pawng an ṭhutter riangmang hna i a um lo pungsan an ka chawnh i an tan te hna an tun. Mah pawl vialte he an ka Pu Sui Hing nih a tuah khawhmi thil vialte si. Mah tikah ka duh lo i ah ka kir lai lo. A ruang cu ka thih lai le ka nun lai zeitik um lai zong ai thei lo. Anih cu thil tuah kho tuk ka ti hna i an rak kir ko te an ka ti len nain kirnak min kha ka thu lo. Mah cun Pu Sui Hing te kha an ra vai ah Aizawl ah Pu Hau Za le minung pakhat pathum an ra. An ra i Ulawma kha an rak auh. Kei cu ka thei lo. Zeitin an i an i ceih an i ruah timi zong ka thei lo. Zan phan i ulawm kha rak ṭin i Pu Sui Hing te an ra te zong a ka chim ve lo. Ka nau he an i chawn, ka nau he an i chawn i ma khan vai thaizing cu a rak ṭin cangka khan a thaizing cu vai ah upa pawl he CNA upa pawl le cun YMA pawl le university student pawl le tiah tonnak kan nei lai, tonnak na nei lai tiah a ka ti. Ulawm nih thil sining vialte na chim dih lai ti khan a ka ti. Kei Pu Sui Hing te an ra zong ka thei lo. Sinatein ka nau he an i chawnh tik ah khan Pu Sui Hing te an ra timi kha a chim. Ah ulawm hi vei pei Pu Sui Hing te kut ah pei a ka ap tik ko hi vei Lampi ah palek zong an i tel lo. Cu leng cun ka chungle zong pakhat hmanh an i tel lo tikah thah a fialmi pa zong a rat tikah zeitindah lampi ah ka him lo. Si zong an ka chunh khawh, pakhat kha zong an ka tuah khawh tiah ka ti i ka ṭih tuk ve ca ruangah ka tli. Ulawm in ka tli i inn hnu lei in ka phaisabawm le ka Baibal ca ka phone ka thlak i Aw, mah ah khan ka philhmi um U Hau Zan i vei mah zan Jiling Hotel i thah thah an ka timh i an ka kirpi zan ah khan vei Pu Sui Hing ka chawnh le ka ti telephone ka vun hmeh ka chawnh hnik lio ah Pu Sui Hing nih a ka cawkpiakmi telephone amah le keimah tattat in kan i chawnhnak kha Pu Hau Za nih a ka chuh. Mah amah le keimah kan i tattat i kan i chawnhnak phone khan Pu Sui Hing nih hin a herhmi tuah ding um ahcun kei cu upa bawi te nih an ka an, an ka theih tukmi ka si. Mah ca ruangah mah phone hin kan chawnh hmasat lai i internet Viber hin matin matin ca rak ṭial a ka ti. E ka ti phaisa ka duh ve a ka fial paoh ka tuah dih. Amah phone cun a ka chawnh hmasat a ka chawnh hmasat hnu ah internet Viber in ka nupi ka chungle pawl macun ka hawile pawl nih hi thil ka tuahmi hi thei hna hlah seh. A ruang cu Hmawngkhu rian ka ṭuan tikah nangmah ṭuan pungsan in chim a ka ti i Pu Sui Hing nih Messenger in Bible le Messenger in a duhmi ca paoh hi mah a ka cawkpiakmi telephone cun a ka kuat hmasat matin mati hin ca rak kua mati hin ca rak kua mati hin rak ti mati khan rak ti ti a ka timi vialte a ka forhmi vialte a ka fialmi vialte ka tuah dih. A a ṭha lai lo ka ti zongah a poi lo. Kei cu zei thil paoh ka tuah khawh dih zeitin hmanh a ṭhat lonak um lo. Cu lo ahcun vai ka hawile nih an ka zum lai lo tiah a ka ti Pu Sui Hing nih mah vialte a ka tuahter i mah phone kha a ka chawnh pengnak kan i chawnh pengnak rian a ka fial i phone dang a ka chawnh pengnak phone kha Pu Hau Za nih mah Ciling Hotel i thah ding i an ka timh i an ka kirpi lio khan phone kha a ka chuh. Akhan Pu Lallawma sin i Ulawm sin i vai ka tlik zan ah khan ka telephone pakhat kha vai ah motor cungah motor pakhat ka va cit i electric tunnak le cun ka phone le tiah cun kaa ken i ani kan motor aa manh ṭhan lo kaa dang i ṭhial an ka ti tlik pah lungthin ran kan ti ahcun ka phone le makha chatcing kha ka philh tak i mah cun ka tlik motor dang kaa ṭhial ah khan a rak kal cang i mah lawng khan ka theih zeitin hmanh ka phone zong ka la ṭhan kho ti lo. E ka chuak ka chuak i lam ah zan khat ka riak lam lam cungah mah hnu khan zalo ka nau kha ka chawnh i a ka nau telephone kha kaa hmah thah i bawmh ka hal hna i mi ka nau kha ka chawnh i ka nau zalo Na chung le na vale chungtel hika hin a um in um lo ma tliknak le leknak ka thei ti lo tiah ka ti i makhan ka nau i a vale chung an um ka nau i a vale chung an um i mah hna sin ah cun ka kal ka kal i mah hna nih cun an ka zohkhenh. an ka zohkhenh i mah hna sin cun ka um i voi tiang thong ka tlak tiang kha mah hna sinah ka um. I Cung Lian Uk atu India i an ka tlaihnak a ruang bik cem cu vai Pu Sui Hing nih Cung Lian Uk kha ting 300 kan phanh lai ṭuan kil hi rak ka tlaih piak tiah a ti i Cung Lian Uk nih aa thawh i Cung Lian Uk hi Tahan ah tanghra tiang si ang kaimi si. Anmah India mi zong si lo, Mizoram mi zong si lo, vai Kawlram mi si i a va tanghra tiang kai hnu a va kal i khika khan ca va cawng i vai CID bo nih a ṭuan mi si. Kawl holh zong a thiam, Lai holh zong a thiam, Mizo holh zong a thiam mi si. Inn i tlaih ding i an rat rat lio ah hin Aw, Pu Sui Hing, Pu Sui Hing te mah an rak rat i ka tlik ah khan a thaizing ah Uloma le Pu Sui Hing te pawl YMA pawl kha an i tong. An i tong i mah kha ka um ti lo tikah khan na thuh tiah Uloma kha an ti rua a hnupi ah thong ka tlak ka chuah hnu lawng ka theih ve. Mah cucu an buai ngai rua zeitin si cu ka thei lo e mah lio ah khan vai nih U Hau Za nih ah khan Cilun le Phuni he pei kan kal ko cu timi kha a chim mah mah India lio ah khan mah kha Cilun le Phuni min ka theihnak zong cu mah ruang cun si Hau Za le kha cu amah te a min aa chim mi maw mah kha si e mah thong ka tlak hlan deuh ah khan vai Pu Si Hing te nih Kama ye sakhan ah vai Estayatana nih keimah he do ṭuan kil he kan i theihnak kum 2014 a si. Telephone messenger in kan i chawn peng. Tangka thing 4130 a kan hlen. Sui chawng ka tuah tiah mah ka zawn khan a kan ṭai. A kan ṭai i vai mah a kan ṭai hlan ah khan vai ah thla ni 23 thlariat thla khan Pu Sui Hing nih hin ka naunu hi telephone rak chawnh. Telephone rak chawnh i a na u hi a um lo a tlau telephone zong chawnh khawh si lo tiah ka nau he an rak i chawn an rak i chawn i an rak i chawnh ah khan Pu Sui Hing nih vai duty ah tamala pi thei un ci he zalo u telephone a kan set na u do tuan kil hi zelo u muisewa hmang khu atua suichong atua meithal muisewa hmang khu muisewa hmang khu atua meithal hmang khu atua e amah lawng silo Pu Lal Ram Loma le vai an hawi le pali he an tuah e amah lawng silo tiah ka nau sinah a rak ti mah vialte hi a rak chim mah vialte hi vai um Mah vialte thil an tuahmi he vai nih palek le sungthoh vialte nih an theih dih. Mah ca ruangah Dutya Tamara le Pithe Vunci nih telephone an ka set. Anmah tlaih lawng bau cang tiah an ti tiah Pu Sui Hing nih ka nau kha thlariat thla ni 23 ah khan ka nau kha rak chawn. Ka nau nih aw kai cu zeihmanh ka theih ṭung lo tiah a rak ti. Pu Sui Hing nih maka cun vai u Ziling Hotel ah na u kha Mandalay ka hawi le Naypyidaw ka hawi le nih mi an hlan hna e vai kanmah nih kan thlahmi hna an um Falam mi an si ma cucun Mandalay ah Naypyidaw le Naypyidaw ka hawi le le Mandalay ka hawi le nih mi an hlan hna i mah hna pawl cu Yiling Hotel ah na u sin an va riak i na u cu zingka in a tli tiah ka nau kha a rak ti. Ka nau nih kei cu zeihmanh ka thei lo ka u nih thla na 14 ah vai atu hi thihnak chung ka luat tiah a kan ti telephone a kan chawnh i mah hnu cu a kan chawn ti lo tiah ka nau nih Pu Sui Hing cu rak leh rak leh tikah Pu Sui Hing nih rian an ṭuanṭimi pawl amah he rian ṭuanṭimi pawl cu Pu Lallawma le vai an hawi le pali an si mah hna pawl he cun rian an ṭuanṭi meithal hmawngkhu an tuah macun muisewa hmawngkhu an tuah na u rianṭuanmi an hngalh dih cang bawite nih mah ca cun sungthoh zong nin hngalh dih cang i a caah ṭihnung atu hi tlaih lawng bau tiah Pu Sui Hing nih ka nau cu a rak chawnh i a rak ti. Mah khan ka nau nih khan a kai cu zeihmanh nangmah he nan i pehtlaihnak zong ka thei lo nangmah he cun tah nan i theihnak zeican na si tiah ti Pu Sui Hing nih kan i theihnak cu thla thum lawng si tiah ti. Ka nau nih aw si ma tiah a ti. Mah cucun kei cu zeihmanh ka thei lo, nan i pehtlaihnak zong phaisa nan i pekchanhnak zong ku sipuai tuah zong ka thei lo tiah rak ti. Mah lio ah khan Pu Sui Hing nih aw si ma na thei lo na thei lo ti tiah a ti. Mah vial cun rak i chawnh mi si. I vai ah India i thong ka tlak ah khan an ka vai nih mah Cung Lian Uk Kawlram mi simi pa nih cun vai kaa ṭhumhnak inn ah vai hen ra Jeme pahnih he an ra i mah do ṭuan kil hi Muyiseu hmang khu tuah Muyiseu hmang khu tuah cun meithal le suichawng a tuah i mah ca cun kan tlai te khan an ti an ra i a zeihmanh ka tuah ṭung lo zeihmanh ka tuah lo ka tuah pakhat hmanh um lo tiah ka ti hna ka ti hna tikah khan nu pahnih nih khan a Annih cu India cu vai hi khi an ṭia upade hi a ṭha. Palek pawl zong hi an ṭha. A kut cungah zeihmanh kan tlaihmi um lo. Mah ca ruangah cun vai thong kan thla kho lo tiah Cunglian Uk khan ti. Cunglian Uk nih timi hna cu ID card a nei lo, a hmatpungṭin aa ken lo, mah ca ruangah cun foreign line thong rak ka thlak piak u tiah ka ṭain ti khan a ti beh i kaa ṭhumhnak inn ah cun mah nu pahnih nih cun a si ma foreign nak hoi vei na ngei maw passport na ngei maw cun hmatpungṭin na ngei maw tiah an ka hal i ka nei lo ka ti tikah mah cun an ka ti an ka kalpi i lettheih zong an ka khit lo an ka kalpi cun thong cu an ka thlak thong an ka thlak lio hin an timi cu a Laimi le Laimi ka hin cun hmatpungṭin lo ummi zong an tampi ko. Zeicaruang dah hi CID pa nih hin nangmah thengtheng te hi hmatpungṭin a nei lo tiah ra in ṭai hnga ma ti hin nu zong na si fawn an zaangfak hnga lo ma tiah palek pawl zong cun an ka ti i zan ah ei awk te hna zong kha leng an ka chuahpi ei awk te hna zong an ka dang i ṭha tein an ka bultawl na khan a thaizing zingka kan phan a thaizing zingka kan phan i Vai nih Estayadna min in Pu Sui Hing nih cun Kawlram cu a hmuh cu rak ka phun. E a thai a hmuh phun thaizing kip tu ah khan vai anmah Pu Sui Hing le Estayadna khong khan vai ṭuankil kan ṭai ka phaisa kan thlen apa apa min U Kio Hlun a khua Mangnu hei te khan thawng kha vai vawlei cung pumpuluk an thanh. Macun zalo u amah he aa pattatmi kan ṭai hna ti khan thawng khan thanh. U Sui Hing he ka nau le inn ah vei lio ah mah vei Indian a rak tlun hnu ah hin Pu Ngun San Aung, U Thawng Kian, ma cun Pu Thla Kio Lian, ma cun minung pu chan pu sin i a dang pawl zong kha a sawm hna i kan inn kan inn si lo ka nau le inn ah na u leiba ṭawan nan la kho lai maw tiah ti leiba caw ah ṭawan ah leiba an leiba kan in cawk hna tiah an va kal an va kal lio ah hin Na ka nau he Pu Sui Hing nih na u he dakaw rian nan ṭuanṭi, na u he dakaw mah atu an kan ṭainṭimi U Kyaw Su, Pu Siang Lian te pawl, Nu Thluai, Nu Ṭha le Cung Lian Thawng he hin rian nan ṭuanṭi an ṭuan nan ṭuanṭi hna. Na u nih coffee sai ah dakaw a kan pek, rian nan ṭuanṭinak he a kan pek i vai ah kan naunu te kan ṭialter timi zong pakhat hmanh rak ti lo. A hrokhrolmi a si ca ruangah hrokhrol nih atu hi an kan tuahmi si ca ruangah ma ka nau le inn i an rak kal lio ah hin na u he nih leiba ting thong nga leng a ka bat i vai nan kan vai kho le ma ṭawan nan la kho le ma tiah ka nau nu a rak hal a rak hal tikah ka nau nu hi vai ah mah Piahtana kan si lio hin kan mah piahtana te hna kan si i vai online chung i keimah nih ka chimmi Pu Sui Hing a chimmi zong a vun chuah dih tikah khan a cheu nih ka naunu kha a u rianṭuanmi a theih ko a theih lo cun ma ting thong li leng zong cu theih lai te nan rak ti ka nau nih hin atu Pu Sui Hing piahtana kan si hlan hi Sui Hing he kan i komh zong Sui Hing he kan i komh cu a theih natein rian kan ṭuanṭimi pakhat hmanh thei lo zei bantuk rian ka ṭuan zong a thei lo zei bantuk rian ka ṭuan zong a thei lo i mah tikah cun zalo Ka nau kha a Pu Sui Hing nih hi bantukin tha a ka timh chungkhat pawl kha rak chim hna ta ka ti chungkhat pawl a chimh hna i online chung in Pu Sui Hing nih India tiang ka rat hnawh hi bantukin tha a ka timh timi kha chungkhat pawl ka chimh hna pakhat khat ka can sual cun Pu Sui Hing nih a ka tuahmi si lai timi kha ka rak chimh hna mah lio ah hin ka nau ka timi cu Pu Sui Hing nih ka kut cung i phaisa a phanhter balmi cu phaisa a miakmi tiah a timi le cun zalo a zin chung in phaisa a rak phanhter balmi a um ting thong li le za le 30 timi hi ka nau he Pu Sui Hing he vai u tha an ka timi ka tlik dih hnu piah tana kan can dih hnu ah ka nau a hniang hi ka chimh mi se ka chimh hnu ah mah Sui Hing Pu Sui Hing te le Pu Ngun San Aung te pawl kan inn in leiba caw in va kal lio ah leiba kan in cok hna tiah Pu Sui Hing nih leiba cawh tabaw in an kal lio ah hin ka nau nih zia ka u he cun thla thum lawng kan i thei na ti nan i theihnak cu zalo um a saupi cang ko ta Pu Nawl Cung Lian zong a um he zan ah ka u a chuak lo i telephone kan set hna lio Pu Nawl Cung Lian zong nih pei a tlaih ko hi tette um ko tiah thla thum lawng kan i thei na ti upa pi nih lih ni chim tiah Pu Sui Hing rak ti ma cun Pu Sui Hing cu Ting thong nga leng nu leiba kan in cok hna tiah a rak ti lio ah hin ka nau nih a online zong ah ting thong ruk te na thla India zong ah ting thong sarih leng online chung zong ah ting thong ruk te na thla ma cun vei zong ah atu ah ting thong nga leng te na ti ka u nih Pu Sui Hing nih phaisa a ka hluai bal mi cu ting thong li le za le 30 lawng si te pe ti ko cu tiah kha an ti a ti tik hna upa upa pawl nih khan upa pawl upa pawl nih khan upa pawl nih khan zalo an vai i banchialan an zoh tik khan ting thong li le za le 30 rak si mah cu i tain hlan bia se ka nau le in leiba kan cawh kan cawh hna tiah va kal lio ah ka nau nih mati khan a rak ti tik khan Pu Sui Hing kha a ning zak i ka nau kha a rak sawh chih i rak ti len ka nau nih cun nan pahnih kong ah thil cangmi kan thei lo zei nan tuah kan thei lo i kei cu ma cucu na ka chimhmi nang na ka chimhmi ka theih vial cu si tiah a rak ti i India thong ka tlak mah an ka tlaih i foreign na cun thong cu ka tla vai ah Sentha thong ah ka tla Sentha thong ah ka tla i zung voi li nak kan chuah ahhin Kawlram media pawl an ra Kawlram media pawl an ra i mah zung voi khat voi hnih kan chuah lio ahhin Cung Lian Uk nih voi chungah thonginn chungah hman a ka thlak hman a ka thlak i Kawlram cozah nih na hmanthlak he an ka hal tiah ti i hman a ka thlak. Hman a ka thlakmi kha Pu Sui Hing rak kuat i Pu Sui Hing nih vai CNJ CNJ media khan dotuan kil cawn tlaih cang zarhhnih chungah zarhhnih chungah nan sin rak phan Kawlram rak phan lai tiah a chuah vai tadina mah dih cun zungkhan chungah voi hnihnak zung kan chuah zungkhan chungah khan amah Cung Lian Uk nih khan TL zung chungah thli tein hman a ka thlak a ka thlak i Pu Sui Hing kha rak kuat. Pu Sui Hing nih vai um do tuan kil he zalo an tlaih cang vai ah India khulungkhun umnak vai nih a sihni pawl nih an hal piak tiah Pu Sui Hing nih a rak chuah. I mah lio ah khan vai nih the Chin World Media nih vai Pu Sui Hing nih keimah an ka tlaihnak thawng a thanh pa ah khan vai a ṭa le le tuwun kuai a ṭa le minung pali kan tlaih cang hna tiah vai a rak thanh. Pu Sui Hing nih The Chin World Media in a rak thanh. A rak thanh i a taktak ti ahcun atu ah Pu Sui Hing nih a hmuh a kan phutmi hi ka nau ka nau yin pakhat aa tel. A dang minung panga hi cu ka chungkhat zong si lo ka zeihmanh si lo mi si. Pu Sui Hing nih kan chungkhar kan chungkhat minchiat thangchiat duh ah a hrokhrawl in a ṭa le minung a ṭa le le ṭun kuai a ṭa minung pali kan tlaih hna tiah Pu Sui Hing nih Chin World Media khan a rak chim i mah a rak chimmi kha Chin World Media nih ṭaphet tat in an rak thlahmi si. An rak thlahmi si an hung a phisinnak an tuah phisinnak an tuah ṭhan i zeitindah Chin World Media nih an phisin ti ahcun minung pali lawng hmanh an si lo paruk an tlaih hna tiah a naunu nih a kan chim tiah an ti. Pu Sui Hing nih a ṭialtermi hna cu a ṭa le ṭun kuai minung pali tiah a ti. Ka naunu nih a chimhmi hna cu keimah ka nau nu cu ka nau inn cu pakhat aa tel. A dang kha ka nau inn ka chungkhat zong pakhat hmanh an si lomi an i tel i minung paruk an simi kha an rak le chimmi si. A taktak cun Pu Sui Hing nih kan chungkhar keimah lawng si lo kan chungkhar kan chungkhat kan unau kan ṭa rual kha vawlei cung pumpi ah thangchiat a kan duh ca ruangah a ṭa le minung pali ṭun kuai le a ṭa le minung pali kan tlaih hna tiah hrokhrawl in khan ca rak ṭialmi si. Mah dih cun zeitindah hrokhrawl in Pu Sui Hing nih ca ṭial rih tiah cun vai U Kyaw Su U Kyaw Su U Kyaw Su le U Tura a ka khamhtu nih khan motor a ka khamhtu pa nih khan a hmuhsit nih a hmuhsit hna lio ah Mandalay ah tlik hmasat loin Mandalay zan khat a riak tiah a hmuhsit sinah kama te a hmuhsit sutu sinah an chim tiah Pu Sui Hing nih media chuah hoi Chin World Media a chuah i Pu Sui Hing nih matikhan a chuah hoi a hrokhrawlpi a chuah hoi tura nih a hmuh an sit lio ah hin a tanfai a ngeih a tanfai a ngeih i tura nih mah an chuahmi kha a hmuh i Chin World Media kha telephone set hna. Zei ruang ah dah Chin World Media ma a set hna Pu Sui Hing set cu ka thei lo phone ka set hna ti lawng chim i maw. Zei ruang dah matin nan hrokhrol nan chuah mi hi hi a hmuh sin nih a kan sit lio ah a tan fine ka naih matin ka chim ṭung lo tiah a ti hna i an phiat an phiat ṭhan. An hrokhrol khan vawlei cung pumpuluk thang in khan mati khan ca kha chuah. Mah di hnu ah Keimah cu vei in zung voilinak India zung voilinak ka chuah ah khan Kawlram media pawl an ra. Vai Khamnom tung media an ra i bia an ka hal zungkhan ah zungkhan bia an ka hal i a thil sining kha ka chimh hna. Thil sining ka chimh hna khan Cunglian uk a min an ka chiah lo mah ni ah thong na chuak tiang pakhat hmanh a kan chim lo. Tia tu ci nih khan bia a ka hal. Kawlram ah zeital na ngei maw a ka ti ah Kawlram ah hin matihin matiyan a kan tuah i matihin si timi kha ka chim mah lawng cu si ko zeihmanh min zong an chia lo. Mah din hnu cun Sentha thong ah an ka kalpi. Sentha thong an ka kalpi a thaizing kha nazi pahra hrawng ah thonginn in na chuak Dawṭuan kil Myanmar te an han an au an au i ka rak chuah tikah khan Cunglian uk cu rak um. A ka u thong kan thlak ka siarem lo ka lung ṭha lo na tlun inn ah kan kan puh lai mah ca cun kan rak don a ka ti. Kei zong nih cun a lung ṭha tak rua lo hi ta tiah ka ti i ka zulh ve ka zulh ve i ka tlun inn ah kalpi ti lo in Aizawl chuak tiang Cunglian uk nih cun a ka thlah a ka thlah i minung pathum a theih zong ka theih bal lo hmu zong ka hmu bal hna lo. Mah cun palek zong an si lo CID zong an si lo. Mah pathum le Cunglian uk he cun kan kal i ka tlun inn i vei lo in ka tlun inn i kalpi lo in Aizawl chuak tiang kha an ka kalpi a Mah lian ah zei ruang ah dah ka tlun inn ah ka telephone um ka lewayatana zong um ma cun telephone khi India khan a thar ka cawkmi um i ma cu ka telephone zong cu um ma cun lewayatana zong um ma cun lewayatana zong um ma cun mah ka phone zong um ka u le nih phaisa an kuatmi zong um ka thilri zong um ee zei ruangah mah vialte lak loin matihin na ka na ka kalpi tiah ka ti tikah Kawlram cozah nih an in an in hal mah ca cun kan puh hnik a ka ti. Ah mah lian Kawlram cozah nih a kan puh i a kan hal i puh ding si ahcun Lawak ah hmuh in thong ka tlak tikah hin Lawak ah le Lawak ah nu pawl le Yeme pawl an i tel lai cun police ka in neset tiang a kan puh dingmi hi ka theih ko. Maliana nang nih atu hin na ka fialmi si lo maw? Zeiruang dah ma tihin na ka tuah ti ka ti mah khan Maliana cu a ṭum. A ṭum i a mah minu he zalo um vei motor cung hrim in ṭunter hlah aw, a zun zong zunter hlah aw, ti zong dinter hlah aw, neset a rannak phak khawh dingin vai aw lampi ah a zunzun pakhat khat a ṭum a tlik sual cun va that ve aw tiah a ti i vai aw na holh tam tuk cun na holh tam tuk cun na holh tam tuk cun kan beng lai a ka ti tak amah zong nih cun ma cu si ma ti khan an rak ratpi an rak ratpi minung pathum an si ka theih bal mi hna an si lo zam pi ah zun ding zun ri Motor cu cian taktak in an mong i Aizawl le niset cu nai panga chung an mong. Lampi zong voi nga hrawng ṭaih ding tiang kan um nain Pathian nih a kan zaangfah kan i ṭaih lo. I niset sakhan kan phan, niset sakhan kan phan i sakhan hmupa nih zeitindah mah min hun nan rak chuahpi tiah a ti hna tikah khan vai Maliana nih vai va kalpi uh a kan ti kan kalpi mi si thaizing vai na kan ap piak hau Kawlram palek sinah tiah an hal. An hal tikah vai nih sakhan hmupa nih zeitindah zei thil dah na ton tiah ka ti ka ton ning thil pawl kha ka chim dih an in fiar ko hi ta mah hna nih hin mah ca cun neset ah hin vai zong um ko nu thong in zong um ko ma cun nu pawl palek zong an um ko sinain cunglei in pakhat hmanh it pek i chanhnak um lo ca ruangah chiah awk na ṭha lo. Mah ca cun ka khaan ah hin it mah hna pathum hi zun ri fawn i an sin ah chiah awk na ṭha lo. Vai nangmah ca an ri um. Mah ca cun vai eh khaan ah hin kei le ka ṭape hi kan it lai ka khaan ah na it lai Laimi na si fawn tiah a ka ti a khaan ah ka ihter zan mah niset kan rat zan cu zingka te khan an tho zingka te khan an tho Robert vai cu niset i sakhan hmu Robert cu rak an ap piak te an ti kan ap piak kho hna lo cunglei a min pakhat hmanh a um lo e thong ka tla le ka duh lo ka rian piuk le ti hna Kawlram kan rak ra mah pathum he cun Kawlram vai pianpe a ka suaimi pathum he cun kan ra e Ka thinphang tuk mah kan rat lio cu. A ruang cu Kawlram in pianpe a kan suai bal tik i ma ti i thah ding te hna kan timh bal tik ah khan mah hna pathum nih khan an ka that lai ma te ka ruat an ka tlai hrem sual hnga ma te ka ruat khua phunphun ka ruat lampi lungrethei ngai tein ti zong ka khan hmenh ding lo rawl zong ka khan hmenh ei lo zun zong zun lo tein ka rak ra Mah lengah an ka phorh. Mah lengah cun zalo na na ṭum sual cun kan in thah lai a kan ti. Ka ṭih tuk hna. An duh paoh khan bia an chim zu an rit tikah khan ṭih thinphan ṭih tuk bu tein ka rak phan. Telephone zong ho telephone hmanh chawnh khunh zong an ka pe lo. Ticun kan ra i neset kan phak cu si. Mah tikah khan Kawlram palek sin khan an rak ra an pathum cun an ra i an rak kiar. An rak kiar i an ka ding kha an tuah kho ti lo. An tuah kho ti lo. Pu Sui Hing kha telephone an chawnh a rannak in Kawlram palek pawl pain ding in rak tuah ti an ti telephone an chawnh. Ma khan vai cun sakhan hmur bat cu phaisa kan in phalh lai. Vai Pu Sui Hing nih nang man nang nih hin India lau ka thei lo in hin vai Kawlram lau ka theih lo India lau kha theih lo hin Kawlram palek sinah na kan ap piak lai. Kawlram palek nih Kawlram lau ah thei lo in an kalpi lai. Pu Sui Hing cu Kawlram cu a pain dih mi si palek zong a pain dih hna tiah an ti. Robert nih sakhan hmu India sakhan hmu Robert nih cun ap cu a ka duh ti lo. Ap a ka duh ti lo tikah cun Kawlram palek sin an kal an ra an kal an ra an lungre thei tuk zing nai paruk in ap a kan ti mi a kan ap kho lo zanlei nai pahnih ah zanlei nai pahnih ah a kan ap. Zanlei nai pahnih ah kan ap e a kan ap e vai nih mah minung pathum vai u pianpe a ka suai tu mi hna minung pathum nih khan India lawak ah theih lo in khan an motor ah khan cozah ti an tia an tial i an motor cozah motor si lo kupain ka si a hmai ah khan catlap te khan an tar i mah tikah khan India lawak ah theih lo te khan motor in an ka kalpi Kawlram palek sin tiang Kawlram palek si vai kar khat ka vun lamh kar khat ka vun lamh ka vun ṭum bak ah khin Kawlram palek nih Kamayut Yesakhan nih aming Tayakhan pin kan in tlaih an ka ti motor chungah an ka khumh i vaila Falam lei in ka ratpi. Falam lei in ka ratpi India lawak ah theih lo in pianpe a ka suaitu pathum hna nih cun Kawlram palek sin an ka bi Kawlram palek zong nih Kawlram lawak ah theih lo cun an rak ka ratpi ve i vaya Falam tiang Falam palek nih khan ṭawan lak ding si ti an ti. Asinain Falam kan phak tik khan palek nih kan ni zeihmanh kan i sai lo ṭawan zong kan la kho lo cunglei khayai ming pakhat hmanh um lo phanu ram an ṭhauhmi zong pakhat hmanh um lo tikah khan kan nih cu zeihmanh kan i sai lo doṭuan kil hi thong zong kan thla kho lo mah cucu a ṭhing zong kan ṭing ting kho lo zeitin hmanh kan tuah kho lo i amah um tein um seh tiah an ti. Falam palek pawl nih cun ti rawl a herh vialte an ka pek dih. Makhan na chungkhat zong ra hna seh, na duh ah a leng ah um, na duh ah chung in um thong kan in thla lo, na duh ning tein um ko. na chungkhat in hna rian na duh ma an ka ti i a poi lo Kawlram ka phan cang i ka nunnak caah lungchung lo tuk nanmah palek sin riah ka duh ko ka ti i yeme pawl sin an ka ihter thong zong an ka thla lo a ruang cu cunglei in pakhat hmanh a ming um lo tikah khan anmah nawl in thil an tuahmi si tikah niset sakhan hmu nih amah nawl in thil tuahmi si tikah khan vei nih Falam palek nih ṭawan pakhat hmanh an la ti lo a ṭawan kan la kho lo na duh le Hakha tiang nang ni chia kan nih kan i sign lo an ti Niset palek pa nih cun Hakha tiang a ka chiah. Hakha ka chiah khan Hakha vei nih khan Hakha palek nih khan kannih kan i sai lo. Pakhat hmanh na kong ah hin thong zong kan in thla kho lo. Cunglei a ming pakhat hmanh um lo caah Rangoon palek an ra lio. Rangoon palek lawng nih an i sign lai tiah an ka ti i Hakha zong ah thong an ka thla lo. Sakhan hmu pa nih zan khat ka riak na tein palek nupi pawl he aa dawh aa kommi kan si i sakhan hmu pa he Sakhan hmupa nih palek nupi Kastayi an nupi u Pa Sui nupi he aa kom tukmi kan si i makha he khan it law zalo na hawi le dang na chungkhat zong ihpi tu ding an um si cun chim hna a ka ti i a poi lo ka ti i mah upa Sui nupi he cun kan it a fate he sakhan hmupa i a vei ah a yungkhan ah Sakhan hmupa yungkhan ah kan it i a thaizing mah zan cu chungkhat cingla hawikom hna an ra i mah zan cu vai an rak ka chawn an rak ka biak dawtu vialte nih vai phaisa tete an ka ṭhen ei awk a herh ei awk tete an ka put an ka ngai an ka leng a thaizing kan phan a thaizing cu kan phan i vai cun Rangkun lei cun Rangkun lei cun a thaizing cu kan phan i Rangkun lei in zalo um An ra palek cu an ra i a hmuh kha a ka sit a ka sit i amah khan nga tiah a ka ti sutu timi duye sutu kama yut sakhan pa nih khan amah khan nga a ka ti i e e ka ti i amah khan nga tiah a ka ti e mah si cun chungkhat minung pei zat dah amah khan nga ti ka ti pei zat paoh nih a nga an in ṭainak he An in ṭainak he ting an in ṭainak he ting thong li le 130 in zalo an in ṭain tikah ting thong li le 130 in an in ṭain tikah hin mah nak i a ṭhet in amah khan hau tiah ka ti tikah chungkhat cingla vialte nih an inn license le an vei vialte an chuah cio i motor license pahnih le inn license pasarih in amah khan piak an ka timh. An ka timh taktak tikah khan vei a Hakha inn man ka thei lo. Mah ca ruang cun ka let khan lo tiah ti Hakha ṭia zung ah ka ṭin. Ṭia zung ah ṭia tuci nih a a hmuhsit pa he nan i hnih khawh lo ca Rangkun kal na hau a ka ti. Rangkun ah an ka kuat. Rangkun ah an ka kuat la an ka kuat ni hi Hakha chungkhat cingla hawikom Pawl nih nan ka zohnak nan ka dawtnak a phaisa fang bakin tinghra seh. Mah cun ei awk a chu i changreu vialte nan ka putmi motor khat seh ka lawm tuk. Pathian nih nan ka zohkhenhnak cungah thluachuah in pe ko hna seh. Mah in ka kal i Rangkun cu kan phan, Rangkun cu kan phan i voi ah kamah yuite sakhan ah a chauh chungah an ka chia. Hlan ah kan vun phak bak ah khan vai kha duye auh su tu cu le sakhan i ummi minung vialte kha a zei si paoh hmanh ah vai ka nunnak caah hin Rangkun ah cun a ka that tung hnga ding minung zong an umnak si tikah a him lo i zaangfahnak tein keimah hi rai ka nei ve maw nanmah palek hi nawl hal khawh si maw ka ti hna a si ko an ka ti i Atu a ka ṭaintummi hna Dos Estrayatana te an chung si hna seh, a dang minung si hna seh, vai ka khaan chungah hin hohmanh rak luhter hna hlah u. Ka nunnak caah a him lo, zaangfahnak tein mah te cu kan nawl hna. Ka nau a simi le ka ṭa a simi dah ti lo cu hohmanh rak ratter hna hlah u, tiah ka ti. Eh, a ngah tuk tiah an ka ti. Vai kan tuahpiak ko lai tiah an ka ti. Asinain chun nazi hlei na chun nazi 12 pakhat hrawng ma si hnga. Mah ah khan Pu Sui Hing le Esther Yatana le an fapa te kha an ra. An ra i Pu Sui Hing nih a ka timi cu na hmur zum tuk man cu makha si ko. Zeitluk in dah thil ka tuah khawh timi cu na hngal ka lo ma. Na thih hlan lo te thong kan thlak nak ding kan tuah lai, na thih hlan lo thong kan thlak lai tiah ka ti. Ka khat hmanh ka holh lo. Mah cun an ṭin. An ṭin i zan nazi 11 le cheu Zan nai 11 le cheu ah khan Pu Sui Hing nih thah a fialmi U Hau Za kha a ra. A ra i khauhkhat innleng chuak ṭhan a ra ṭhan i ka lau tuk Ya cucun ka thil hna kan phoihter mi nam te hna a ka hmat mi a ka tlerh a ka khonh mi vialte kha ka lung a chuak ṭhan i ka ṭih tuk i ka ṭap. Ka ṭih tuk ka ṭah khan myone hmu pa khara myone hmu pa ra i myone hmu zeicaruang ah ṭha tein kan hal ko hna kan nunnak ca a him lo ka ti ko sihmanhsehlaw zan nazi 11 le cheu ah hin mithat keimah a ka that dingmi a ka tuahtu minung hi zeicaruang dah zan ṭim nai 11 le cheu ah hin lusu hi thonginn chungah nu umnak khan ah hin nan ratter tiah ka ti. A tami a hnu cu kan ratter ti le lo tiah a ti. Mah zan ah cun mah vial cu palek pawl he thil sining ka tonmi si. Mah di cun vai ah ni 19 mah ni 19 ni hlei vei kha ni hlei thla 11 thla ni 19 thla 11 thla ni 19 kha makhan insing thong ah an ka kalpi. Mah ni kha ka nau le pawl Australia tana nih a ṭaimi hna Dawni Hniang Har ma cun Uthluai ma cun Ṭhaṭha ma cun Siang Lian Cung Lian Thawng le Cio Su kha mah ni ah khan vai tu vai nih su tu nih khan nan rak rat lo si tu vai a hmuh si su tu nih khan Rangkun kan rak rat pah ah khan nikhat nih a chingmi nan rat lo cun na zapi ten thong kan thlak hna lai na zapi ten thong thlak nan si lai tiah ti a ran khawh chung an rak ra cio hna i mah ni ah khan ama an khan piak hna. Ama an khan piak hna. Rangkun i ummi chungkhat cingla dawtu vialte nih mah vialte minung ca kha nan kan chuah hnawh i ama nan kan khan piak ka lawm tuk hringhran nan cungah lawmhnak chim cawk lo ka nei. Mah cu si mah ama an khan piak hna. Kai cu a zei si paoh hmanh ka sual lomi kong hi bantuk ah kan tuahmi si i kai cu ka lut ko lai. Thong chungah thong ka tla ko lai ka ti i thong ka tla thong ka tla i vai ah December December ni 11 kum 2018 ah khan zung kan chuak. Zung kan chuak i mah khan amah khan in vai amah kan khan piak ka si ni nih amah khan nak kha ka shoh piak. Amah khan nak ka shoh piak lio ah khan a cian pe pa nih khan a kan kuat to tuan kil hi vai ni set tiang a tlimi si i mah ca cun amah khan pek ding si lo te khan a kan kuat i ka si ni pa nih ni set tiang a tlik timi ah hin anmah nih an pah ṭheuh ruangah mah a tlik zei ruangah a tlik timi le timi hi aa fiang rih lo hmuh kan si rih lo caah amah a hmuh hi amah khan a ngahmi hmuh si ca ruangah amah khan kan hal tiah tiah tuci kha a hal i amah khan a kan pek i mah ni ah khan ka chuak i mah ni in atu tiang ha leng ka um zung voi 12 kan chuak voi linak zung voi linak voi thum voi linak kan chuah sarua ka ti. O voi linak kan chuah ko ka nau kha a fate he an si i zalo a fa le pahnih inn ah an pa kha pastor rian ṭuan mi si i zan pastor ni Cung Thang mah tikah ka nau ka nau le a fa le te annih cu umpitu zong an nei lo a fa le te pahnih kha Rengkun an mati rat ti khan an vaivuan cang eidinnak zong an um a nu le pa nih an zohkhenh mi hna an fale an si tik khan a fawi ti lo. Cu lengah Rangoon ah pastor lakha in a hmuh yin sign si tikah Rangoon ah thlakhat ah voi khat voi hnih an rat ahcun an lahkhah kha ei awk zong an nei lo an har tuk. Mah tikah khan kan sini te nih khan ah hihi pastor le an si fawn an lahkhah nih le Rangoon ah voikhat voihnih zung ching si cun tinghnih leng tingthum leng kha dih cang an fale he ei awk zong khan har cang ei awk zong kha an nei ti lo an har tuk tikah khan ka sini nih khan a zaangfak tuk hna i kan sini nih vai sinah tiya tu ci sinah khan kin luat khun a hal piak a hal piak i ka nau zong cu kin luat khun an pek i mah hnu cun atu zungching kan chuah peng ka nau cu chuak ti lo vai u a herh tuk lawng kan in auh te le te tiya tu ci nih a ti i chim ka duhmi te cu atu pa Hing le keimah he piahtana Pu Sui Hing nih phaisa ting thong 14 kan pek lai tiah a ti vai ah Mandalay ah ka chim i mati hin thil vialte kan cang dih mi si. Dawt lei le ṭha tein rian kan ṭuan ṭi mi si. Sihmanhsehlaw an nupi Esther Yatna he hin kum 2018 June thla ni 23 ah a voikhatnak kan i theih si. A voikhatnak kan i theih si i a voikhatnak kan i theih lio ah ka nau le ka zulmi auhka a um. Ma cucun auhka hawipa ta cu a um kan i theih lio ah hin tette zong an um Pu Sui Hing nih a kan meihset lio ah hin Pu Sui Hing nih a kan meihset lio ah hin vai Esther he a kan meihset lio ah hin hotpot an kan dangh. hotpot an kan dang i company hawi dang zong an um. Mah cu si i mah hi voikhatnak kan i theih si. Kan i theih si Pu Sui Hing he hin aa pattatmi kan si. Pu Sui Hing he hin a zeizong vialte aa chimmi kan si. Pu Sui Hing he hin a zeizong vialte zong rian ṭuan ṭimi kan si. Sihmanhsehlaw do astaya tana he hin phone zong kan i chawn bal lo voikhat hmanh. Mah cun zalo u mah voikhat te cu Pu Sui Hing nih a vun kan meihsatnak voikhatnak si kan i thei kan i thei i hotpot kan ei hna mi zapi he kan si. I do astaya tana nih Varangu i kama USA sakhan i a hmu a ka phunnak a kan phunnak ah hin vai do tuan ki le hin kum thong hnih le kum 14 ah kan kum 2014 ah kan rak i thei tiah a hmu a kan phun. Mah hnun a set tui kan nei i mati hin a kan thlen dih tiah a hmu a kan phun. Sui chawng kan tuah lai tiah ti i matin a kan thlen dih tiah a hmu a kan phun do staya tana nih. Sihmanhsehlaw kan i theih cu kum 2018 June thla ni 23 ah kan i theih hi si. Do sta he yatana he kan i theihnak voi khatnak. Do sta yatana hi vai vai pa nih ka si pa nih do tuan ki le hin nan i theih hei si ko ko, Hakha na tlung bal maw tiah hal tikah Hakha ka tlung bal lo, Hakha Pu Sui hin kan i um hnu in Hakha ka tlung lo, Falam ah ka kal tikha a chim tik. Zeitin dah nan i theih a tiah ka si ni pa nih a hal tikah do tuan kil hi vai Rangoon ah LBC biakinn ah a rak i pum kun 2014 lio ah mah lio chung kan i thei tiah ti. Minung tampi lakah zeitin dah do tuan kil han an i theih tiah ti tikah do tuan kil nih maka zawn khan do tuan kil ka si tiah aa rak i meihset ka sinah tiah a ti. Esther Yatana nih khan a hrokhrawlpi kha chim. E sini pa zong nih cun zeitin hmanh ti lo, sini anmah sit ning khan a va sit ve ko e. Kum 2012 in kum 2016 tiang he Rangoon voi khan hmanh ka phan lo. Kan chungkhat cu mah enu te khi an si i Rangoon kan kal ahcun mah enu te le Tialvang pa te sin khan ka tlunnak si. Rangoon hi kum 2012 in kum 2016 tiang voi khat hmanh ka phan lo. Esther Yatana nih a hrokhrawlpi kha maka chimmi si. Sui Hing he tun kum 2014 kan i thei. Cun atu kan i pattatnak ah hin Sui Hing hen aa pattat bakmi kan si. Esther Yatana hin aa kawmmi zong kan si lo. Internet, Viber le telephone zong aa chawn balmi kan si lo. Natein do Esther Yatana nih Sui Hing hi tette zong ah ṭheh lo. Sui Hing he kan i pattatnak pakhat hmanh um lo pungsan in a kan ṭai. I vai i vai um kanau ni hniang har zong zeicaruang do Esther Yatana nih vai a u he sui thluan an tuah ṭi tiah a ṭaimi he a hrokhrawl in a puhmi si. Kanau hi pumpak in an a huat ca ruangah macun pastor nupi a si e vai Khrihfabu nih an dawt hna, chungkhat cingla nih an dawt hna. Mah pastor nupi Dawn Hin Hiang Har i a u he hrokhrawl in suithluan an tuah an tuah i tiah mi nih vai an dawtnak zor seh tiah ti ruangah Dawh Yatana nih pumpak huatnak in Dawn Hin Hiang Har he taza a cuaimi si. Kai taza a cuaimi si. Keimah zong cu hrokhrawl pu in an ka cuai sihmanhsehlaw phaisa he kan i pattatnak ummi khan an tuah. Natein Dawni Hniang Har le Daw Esther Yatana le Sui Hing an i pattatnak pakhat hmanh um lo. Dawni Hniang Har hi an phaisa fangkhat hmanh zong aa pattatnak um lo, ka phaisa fangkhat hmanh aa pattatnak um lo. Hi ti hin Dawni Hniang Har lawng si lo, U Chaw Su, Daw Nu Thlue, cun vai u Siang Lian ka facang ngal mi pa te vai u phaisa te leiba cham awk tiah ti ka kuat mi si. Mah vialte hi hrokhrawl in vai ṭhaṭha Cung Lian Thawng, Chaw Su, Siang Lian, Aa Hniang mi hihi Daw Esther Yatana nih hin taza a cuai hna, a kan cuai. Daw Esther Yatana nih taza a cuai hna, a kan cuai. I vai chung zongah ca chung zongah an phawt. Vai ah mah vialte kan tlaihmi hna he vai Mandalay Kamboja ban in tasin in kan tlaih hna tiah an rak phawt bal. Donu Thluai le U Chaw Su le ṭha le tiah Kamboja ban phaisa kan rak tho. Mah khan min in an kawl i mati khan kan tlaih hna tiah an rak ti. Asinain do Australia tana nih a kan tainak ahcun vai coffee sai ah do tuan kil nih vai mah Chaw Su Ni Hniang Har, Do Nu Thluai, Do Ṭha Ṭha le Cung Lian Thawng he hin vai rian kan ṭuan ṭi te an hmatpung ṭin le an min a kan ṭialter, ka sin um nu te ṭialter tiin Do Star Yatana nih a kan ṭai. An sin um nu cu zung ah chuak i voi khat hmanh ka hmuh bal mi zong si lo, ka theih bal mi zong si lo. Ma cun ma coffee sai nih zalo he coffee sai Esther Yatana kan rak i ton lio he July ni sarih July ni sarih July ni sarih masin riat ma cun si e vai Pu Sui Hing nih mehman a ka pek lio he ma cu si e Pu Sui Hing nih ka nau le mah vialte he ka rian kan ṭuan ṭi ko tiah mah lio i ka rak pekmi hna a si si ahcun vai ah ka nau le inn i leiba caw an kal lio ah na u nih dakaw na nau le vialte mah vialte rian kan ṭuan ṭimi a si tiah an ti hna tiah ka khan hmenh a ti lo. Mah cun vai vai lio ah ka nau he ni chawnh lio zong ah Pu Sui Hing nih na u nih rian kan ṭuan ṭi dakaw tiah a ti tiah ka khan hmenh ti lo. Rian kan ṭuan ṭi dakaw, rian an ṭuan ṭimi minung tiah a chimmi hna cu Pu Lal Lawma le an hawile pli tiah a chimmi hna si. An hrokhrawl in a thar in an puh chommi hna an tuahmi si timi hi a lang dih. Mah tikah hin hi vialte hi kan tuarmi si. Atu ka facang pa te zong thlakhat ah voi hnih zungzal zung chuah si e, a nupi le fale te hin khat kawl ni khat ei an si, ei awk zong an nei lo. Mah tluk hin an kan tuah, zaangfahnak le dawtnak pakhat hmanh nei lo in an hrokhrawl in mate hin an kan tuahmi he vai fianternak le chim ka duh. Ka chim lomi zong, ka chim dih rih lomi zong a tampi. Mah ca cun hi vialte thil kan tonmi, kan tuarmi vialte hi thil hmaan chuak ve seh ti ka duh i Pu Sui Hing cu Mandalay a hmat ngai i sakhan ah ka ṭai. Amah ka lawng cun si lo, Kawlram vai ah Tamada sin, Dutiya Tamada sin, ma cun a taipin khan Paku sin, ma di cun vai o Pi The Yi Un Ci Myanmar နိုင်ငံရေးချုပ် ma cun Pi The Yi Un Ci Myanmar နိုင်ငံရေးချုပ် cun နယ်စပ်ရေးရာဝန်ကြီးဌာန ma cun မြန်မာနိုင်ငံစုံစမ်းစစ်ဆေးရေး မ zong ma cun မြန်မာနိုင်ငံအမျိုးသမီးရေးရာအဖွဲ့ချုပ် ma cun Hakha atu vai kan Hakha အုပ်ချုပ်ဝန်ကြီးချုပ် ma cun Hakha ရဲစခန်းမြို့နယ် mah zong a ka kuat. Ma cun kanmah Kamayut တရားရုံးတို့ စတာရတနာနဲ့ taza kan cuainak zong ah mah vialte ka hlei kua ka tai, ka hlei kua ka tai e zalo. Mah vialte thil hi thil hman chuah ka duh ca ruang cunglei bik yung chauh lawng te ka tai dih, yung chauh lawng te ka tai dih. Ma cun Mandalay ရဲစခန်း ah ka tai. Mandalay ရဲစခန်း ka tai nak ruang cu tha kan timhnak kha Mandalay a si ne, Mandalay ne piro karlak ah. Ma cun a khan chung i mati a kan chauh nak kha Yiling Hotel ah si ca ruang khan maka zon khan ka tai, maka zon a hmat ngai ရဲစခန်း ah ka tai nak kha se, Mandalay ha a pattat mi si ca ruang ah ma vial cu chim ka duh. Fianternak ah maw mah vial cu chim ka duh. A hmasa khan tangka an i peknak a ni le caan hna kha na aa kaih lomi hna um pa lo, zeitin dah kha? Au vai se keimah kha vai ah maka India ka um lio kha se, India ka um lio si ti khan cauk te a fabric te keimah te ka chiahmi kha maka chung khan ani le thla hna ka rak khenh ko na tein khan India ka um lio si. Ani le thla kha zeitin hmenh i vai um cun phaisa kan i pek mi zong kha a tam a tlawm te hna zong kha le ani thla kha zeitin hmenh in kaih awk ṭha lo. Hika mah ka cauk fate kha ka nau le ka chiahnak zong an thei lo, cu ka chiahnak zong ka thei ve ti lo. Kha si Lai ca tu khin keimah ka thah thah lak lawng ka ṭial i maw ma kha si ka hmuh ṭhan te ti le ti zong ka tuak lo. Tu cu ka hmuh ṭhan i mah te kha ka kawl i mah khan ani le thla te kha atu ah hin le phaisa kan i cawi kan i peknak kha chimh khawh si. Atu ah hin teh mah tangka cu zeitindah sa cheu zong cheu lo cun nan i pek man zeitindah? Keimah zong vai u phaisa ka duh tuk ca ruangah mah hi ka tonmi si. Sa cheu in kan i pek lonak a ruang hi Pu Sui Hing nih Sui Thluan, Sui Thluan kan ka nau Sui Thluan ka tuah, Sui Thluan hmawng khu ka tuah, a dang ṭha lomi ka tuah lo. Kei cu rianṭuan hi a myu sung a ṭuanmi ka si. Lu kung ku si zongah, passport a ṭuh si zongah, cun a dangdang rian simi paoh hi a ṭuanmi ka si. Natin mah pawl kha cu ka ngol cang, atu cu Sui Thluan lawng ka tuah. India lei zongah hin vai u CID hi ti bantuk ka theih hna an tampi. Kawlram zong vai Pi Thei Yun Ci Dutiya Tamada hei ti bantuk, cun kan atu Aung San Suu Kyi, Do Aung San Suu Kyi hei ti bantuk palek te hna ka pain dih hna. CNA ral vai ralkap zong hi CNA ka rak lut bal ralkap zong ah vai Pikhain Phu party ka lut bal LD zong ah ka lut i ka pain dih hna ma ca ruang cun ka thil tuahmi hi hohmanh nih zalo bawi pawl ka pain dih hna i an ka theih piak lo mah ca ruang ah cun ka nau hihi thil hi kan tuah tikah hin kei cu upa mi theih hngalhmi rianṭuanmi ka si tikah ban i hluai hin cun mi nih an ma ka tingka le ma ca ruang cun na motor ka driver zong theihter hlah a thli tein phaisa rak ka pe a ka ti kei zong nih a ka hlen le timi cu ka ruat ve lo i a thli tein phaisa cu ka pek dih ve ko e atu thil kan can hi si ko a thli tein ka pek dih ka ka driver hmen phaisa ka phorh peng cu a theih tete zong a chuak ngam zalo ka motor mong pawl mu na tein phaisa kuang le vai in bek in kan phorh peng cun theih nan ka pek hi ho hmanh ka theihter bal hna lo. Pawngkhu rian kan ṭuan ṭi caah pawngkhu rian si ca ruangah mi theih lo in ka pek mi kha si rian kan ṭuan ṭi a ka ti ca ruangah. Tangka cu nga ṭhan hna lo zeitin dah tu zeitin dah na phisin lai ti? Tangka cu Mi sin na lakmi na cuaimi vialte ta zeitin dah? Atu hi tangka hi lolo se hi zal a hmuh chung zong ah ka um rian zong pakhat hmanh ka ṭuan kho lo chungkhat cingla bawmh va hal rian va ṭuan ti zong ah mah tikah hin Pu Sui Hing nih phaisa mah vialte hi a ka pek lo ahcun va chamnak cu har tuk hringhran da. A har tuk hringhran na tein keimah min bakin mah thil vialte ka tuah le ka cawimi si tikah cun rian ka ṭuan khawh ahcun ka nun chung kha cham kha si ko. I Pu Sui Hing nih a ka cham belte cun a ka cham le cangka an zapi tein ka cham dih hna le. Na vial te. Na vial te sang ko. Um um ko. Extra yatana nih vai hmuh a kan phutmi chungah maw hmuh a kan phutmi chungah ti cu internet pawl line pawl le kan tinmi zongah vai keimah personal Pu Lallom Lalram Loma he hman kan hman kan i thlakmi vai ah internet chungah a tar riangmang i Estayarna nih veima an kan ṭai an kan ṭai a kan ṭai i a thaizing kip tu kan ṭai cang timi an rak tar lio khan a tar riangmang i mah hna pahnih hi matin khuan conh lio si ti te hna a rak kan tar. A taktak ti ahcun Pu Sui Hing nih hin a ka fialmi rian zei paoh ka tuah dih phaisa ka duh ruangah asinatein keimah personal in zalo ka duhmi tlangval zong ka duh le ka duhmi zei bantuk he zong kan i ṭuai le zei bantuk he zong ka duhmi ka duh le a ruang cu nungak ka si a luatlatmi ka si Pu Sui Hing le Do Stayatana nih mihi tlangval pa hi duh mihi duh hlah ma ti hin um tinak nawl in ka nei lo ma cun internet cungah mah in pa he hin an duh mah in pa he cutin an um ti phozarnak nawl zong an ka nei lo natein a kan serhset tuk a kan zomhtaih tuk ca ruangah matikhan to Stayatana nih vai pulalam Roma he hman kan i thlakmi mati a tarmi kha si keimah luatlat keimah cu nungak ka si luatlat mi ka si ka duh um paoh he kan i duh ko le ka duh um paoh he kan i kom ko le keimah nawl si Suihing le Stayatana nih vai ṭhingchohnak nawl an ka nei lo ma cun mati i phozarnak nawl zong kha an nei lo an u zong ka si lo an nau zong ka si lo anmah nih ṭhingchohnak nawl an ka nei lo mah te kha chim ka duh.